Woi, Ence. Ilang-ilang di mana sa? Oh, ko baru kelihatan ni. Ko lu ni, ke baru tau ju. Memang bisnis banyak to, jadi memang son bisa fokus di satu sa. Oke, beta begini yang hanya fokus di ojek to, Ence. Bukan begitu jua. Justru kayak begini bagus. Yang penting lu fokus dan rajin. Kalo su fokus dan rajin, pasti menghasilkan tu. Oh, omong-omong Ence mo pi mana ni? Sonde be. Oh, ini apa? Be ada mo acara sedikit di rumah ni. Aduh. Selamat ulang tahun ya, Ence. Sonde sangka-sangka akhirnya Ence bisa ulang tahun ju. Be son ulang tahun, dosa. Oh, nah, acara apa, Ence? So, ini apa, kemarin ni be ada tanda tangan proyek. Sedikit sa, 5 M. 5 M Ence bilang sedikit? Oh, toh. Oh. Nah, itu ini Ence mo undang sapa-sapa sa? Rencana son rame ma, kayak satu kampung sa. Kampung? Atau begini, bosong bisa bantu be ko? Bantu antar undangan sa, ajak orang-orang dong. Bisa, Ence. Ini acara jam berapa? Jam 5 sore. Jam 5 sore? Oh. Siap. Beta pasti 4.30 su ada di sana. Oh, mantap. Tapi boleh betul e, bantu ajak. Siap, siap, Ence. Nah, ini be pi Pak RT do, mau izin sekalian ajak beliau. Oke, oke, Ence. Siap. Makasih. Makasih, Ence. 5 M bilang proyek kecil. Ence ni kadang bae ju e. Susi. Halo, Susi, oh. Selamat siang. Susi. Bilang lambe ame usuk ko, selalu bikin tingkah mati. Eh, bosan su dari tadi. Eh, bosan su dari tadi. Jang mara bosan kalo be basapu tu bagitu beta. Fokus sang kotoran dong. Ya, jang talalu basapu ju, sadiki lai su kotor ju. Ah, andia lu model bagini, dadolek bagini ni, makanya son tau mandi, makanya kotor to lu to. Aduh, Susi, jang salah, kotong tukang ojek ni harus mandi bersih. Kalo sonde itu penumpang dong semaput di belakang gara-gara kotong pung bobou kateak. Ada perlu apa? Omong sudah capat. Oh ya, jadi begini, Susi ya. Beta datang sini ni hanya mau teruskan undangan sa. Ini Ence ada syukuran sabantar. Oh. Syukuran proyek 5 M, Susi. Oh, na bae su. Oke, oke, oke. Wih, kalo boleh tau, sapa yang bamasak di dia, oh? Untuk ibu dapur kurang tau lai, tapi kayaknya orang kaya dong begitu dong biasa pesan catering. Catering, bosan. Bukan iya, catering. Iya, iya, iya. Sapa pi tau itu barang dong, Susi? Ih, padahal dia son tau beta ni jago puku bumbu, jago bamasak. Coba dia kasi tau beta ba ya. Tunggu deh, Susi, tak usah manyasal. Ko masih ada acara lai. Acara ni bukan hanya Ence pu acara. So, oke deh. Ma, sebentar lu pigi sama-sama deng beta ko? Susi, jang marah. Beta kayaknya duluan karena beta takut son dapat tampa duduk, Susi. Eh? Nah, nih, oke deh. Sampai jumpa sabantar, e. Ya, ya. Dah, Susi. Halo, Paman. Eh, Kak Bosan, mau beli apa? Tong be buka kios lah. Eh, sonde, be son belanja, Paman. Ini ada undangan buat Paman. Undangan apa e? Ada syukuran, kotong makan enak, Paman. Wih, Kak Bosan ada buat acara apa? Eh, bukan beta yang buat acara, Paman. Terus apa? Ini Ence ada syukuran proyek 5 M. Itu kira-kira jam berapa e? Itu jam 5, Paman. Datang e. Tutup tahan kios, kalo di sini ju orang jarang belanja. Semua pasti pi pesta. Itu su, Kak Bosan, memang orang dong di sini jarang belanja di be pu kios. Tapi kalo mau utang dong datang sini. Paman mau singgung sapa di sini, Paman? Beta bukan mau singgung sapa-sapa, tapi di be pung buku utang tu semua nama dong lengkap dan terlihat jelas. Paman, beta datang sini ini urus undang, bukan utang, Paman. Selamat siang, Pak RT. Eh, Ence. Mari, mari, duduk ko. Eh, duduk, duduk. Sumpah, Pak RT, be cepat sa. Oh. Ko dalam rangka apa ni? Ini be ada mau undang sekaligus lapor. Untuk apa e? Ini begini, Pak, bukan sombong ma, be pung bisnis kan di mana-mana to. Tahu, tahu, tahu. Ini, nah, kemarin ni kebetulan be ada tanda tangan proyek kecil-kecilan 5 M. 5 M? Oh, ya masih ada dia punya tambah kali kurang bagi lah. Ma kurang lebih begitu su. Terus? Nah, be ada mau syukuran nanti sore di rumah. Mau jam berapa? Jam 5 sore. Kalo son keberatan, na boleh hadir mungkin. Jam 5 e, bisa. Tapi kalo bisa jam 7 tutup sudah e. Jam 7. Oh, masih ada larangan ko, Bapak? Bukan, jam 7 Bapak ada acara di tempat lain. Iya. Nah, kalo begitu, paling begitu sa. Siap. Baik, permisi. Ya, terima kasih ya. Siap, jam 5, oh. Ya, siap. Undangan jalan lancar terus ni. Weh, Naris. Ma, Beki su lama son dapa lia Ence. Persetan ini, Om Ben, biar dia jang muncul-muncul do, be balom bayar uang kos ju na. Lu ini yang namanya orang pu kos to, dia harus bayar. Kalo lu mo tinggal gratis ni, lu pi tidur tahan di laut. Iya, cuma dia pung cara tagi ke kotong yang ada pencuri tu, dia bukan ke tagi lai, ke su tudu. Ya namanya orang pu kos to, Naris. Biar Om Ben jang muncul-muncul do. Biar kotong doa supaya dia dapat proyek di mana-mana, ko jang pernah ada di sini. Ya, memang cuma dia bisnis banyak su pasti. Ini, Om Ben, kalo bisnis banyak begitu, jalan-jalan di banyak tempat, ah. Itu su pasti. Be dengar bilang dia su keliling Indonesia. Baru bilang dia pernah ada bisnis di Dubai ju. Mama e, be harus pi sana. Kampus yang deka-deka sa lu pamalas pi na, lu pi Dubai lai. Dubai beda dengan kampus ko, Om Ben. Itu sudah, makanya lu belum pake-pake toga sampe sekarang to. Tenang, Om Ben, lambat laun beta akan pake. Ah, lambat laun. Jadi daripada itu tunggu toga lama, sekarang biar lu hibur-hibur tahan, pake tahan helm to. Ih, Pak dosen. Weh, shalom, Om Bosan. Shalom, Pak dosen. Pak dosen tau ko sonde? Belum tau. Ada apa e? Ini ada undangan dari Ence, acara sabantar jam 5. Acara apa e? Ada syukuran proyek 5 M, ini Pak dosen. Jam 5, jam 5. Jang bilang Pak dosen son bisa o. Kalo Pak dosen son hadir be marah o. Begini, Om Bosan, Pa mengerti, hanya apa, masalahnya jam 5 ni ada mahasiswa yang mau datang konsultasi di rumah na. Laki-laki ko perempuan, Pak? Laki-laki. Oh, pikir perempuan persetan deng Ence pung acara. Perempuan Pa tetap kunci pintu. Kunci pintu? Wih, Pak dosen o, kunci pintu na. Om Bosan pung pikiran tu, kunci pintu pagar supaya Om Bosan jang masuk. Oh, Pak dosen, tapi ingat hadir o. Ya, usahakan. Usahakan e. Oke. Bajalan sudah? Iya. Iya. Doraemon su rusak. Shalom. Shalom. Ini semut pung banyak lai. Lu pung kaki yang bau pasti ni ya. Om Ben, justru karena manis, Om Ben. Om Ben, be ban satu su datang lai. Bosong dua sama nari, sama-sama beban. Hanya bedanya lu beban tapi berpendidikan. Pasti ada omong beta ni ya. Lu percaya diri lai, omong lu ko dapat voucher. Nah, omong apa coba? Kotong lagi bahas iklim global yang semakin hari semakin menjadi-jadi ya, Om Ben, ah. Betul, lebih tepatnya kotong bahas kehidupan di benua Antartika. Materi berat to. Ya harus. Lu mau gabung? Sonde, be ojek sa. Oh, na pi ojek to, buat apa datang sini? Beta mo datang undang. Undangan apa? Ini Ence ada mo buat syukuran di rumah to, makanya dia suruh beta datang undang di sini. Acara apa? Ini syukuran proyek 5 M, jam 5 nanti. Pas sudah, gantong priuk semua. Lu ikut? Ikut semua. Lu son takut pi ko Ence tagi uang kos? Kalo dia tagi na be tinggal bangun lari sa to. Oh, nah ini sudah, beta su kasi tau ini, nanti be duluan, be taku son dapa tampat na. Oh iya, jalan sama-sama suma. Sonde, lu siap lama-lama begini pi kotong son dapa sate le. Be siap cepat sa. Oh, nah siap memang su, beta lanjut pi kasi tau yang lain dong e. Oke. Halo, Om Ben. Halo, Susi. Om Ben, be mau tanya dong, Om Ben. Om Ben dapa undangan yang Ence pung syukuran nanti ni? Oh, dapa ju. Tadi bos yang datang undang. Oh, bae. Su jam 5? Iya, jam 5 bilang. Aduh, beta mau pi cari baju baru do. Mentau ah. Di sana pasti banyak orang, jadi beta ni harus penampilan tu yang totalitas dan spektakuler bagitu to, Om Ben ah. Iya, Susi atur sa. Kotong laki-laki ni mau baju party sa ju jadi na. Be jalan sa, Om Ben e. Yo. Dah, Om Ben. Yo. Ya, beta harus cantik karena ini acaranya di Ence, jadi beta pung tema makeup ini sore adalah Ling Ling Propaganda. Karena Ence to, jadi harus bibir Ling Ling Propaganda Mas Madotok. Oke, I'm ready. Wih, langsung pung rapi lai. Ya, Ence, ini kita hargai undangan sa. Oh, undangan, nah. Ya. Jadi begini, maksudnya sekarang ni barusan sa be dapat telpon ni, mau ada deal bisnis yang lebih besar lai. Jadi maksudnya ini acara son jadi ko? Sonde, masa son jadi? Tetap jadi, tapi tunda sa. Ence, beta balom makan dari pagi, Ence. Uang kos kayaknya bulan ini belum, ah. Oh, sudah. Besok kenyang, Ence. Ini, Ence, kita sih sonde masalah. Hanya kaka nona ini yang su beli abis pakean pesta to, Ence. Wih, Susi beli baju baru, e? Ya. Iya, Ence. Oh, bagus, Susi, bagus. Pas. Bukan, bukan, bukan untuk pamer, Ence. Ini untuk ini mau acara di sini. Oh, nah. Pi tahan acara lain to. Ence. Mungkin Ence bisa ini kas tinggal sa kas kotong uang makan ko? Kas tinggal. Oh, sudah, sudah. Son usah, son papa. Oh, son papa. Kotong yang son apa-apa, Ence. Eh, ko lu mau naik ko uang kos lai? Oh ya, Ence yang son apa-apa. Sudah, e? Sudah, e? Be duluan su. Ha? Lu yang tadi sibuk jalan ini. Ence, Ence, Ence. Woi, hei, dengar ko sonde. Bapa ada rekam beta di kios. Bangun, bangun, bangun. Aku menunggumu. Datang, datang sudah. Berondong tua.